Selamat hari Minggu ma hubanta na i gareja on, sonai ma soban nami na maribadah i rumah. Paima ipungkah hita ibadahta, dear uhur nami ase marsaat teduh hita. Saat teduh ipungkah. Amen. Mandoding hita humbani buku Haleluya nomor 412, ayat 1, 2 pakon 3. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ai huhira, sitaronon bani panorang sisonari, seng satimbang in marimbang hasangapon, na sihol sipatalaron ope banta. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata parholong ni atei banggal. Ham do harohan ni apoh-apoh na tarsulur hubani halak na marpusok ni uhur, ampa gogoh na sumurung hubani halak ibagas hagalekon. Tatap Ham ma hanami na martumpu on, ase marmalas ni uhur hanami, janah margogoh mandompakkon bagei ni hamaholon. Tangihon Ham ma pangindoan nami on, Ham Tuhan sipargogoh, haporusan, parbasahan, pakon batar-batar na toguh, marhitei Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding hita humbani buku Haleluya nomor 214, ayat 1 das hubani ayat 3. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, parholong atei hubani haganup jolma. Isuruh Ham do hanami manaksihon holong, hasintongan ampa hapintoronMu bani goluhnami i dunia on. Tapi gati do hanami lang manjalo hasomannami jolma songon panjaloMu hubennami. Masa do i tongah-tongahnami sikap na paidah-idah bohi ampa sitonggor jumbak. Age i negaranami pe, idompakkon hanami do pamolah-molahon halani agama, suku ampa ras. Ham Tuhan, maidop ma uhurMu mangidah hauhuron pakon pangabaknami dompak hasomannami jolma. Pargogoi Ham ma hanami, ase sisada uhur, laho pataridahkon holong pakon pajongjongkon hasintongan ampa hapintoronMu. Patalar Ham ma kuasa ni holongMu hubennami pakon hubani hasomannami na lape mananda Ham. Ase lambin itanda janah iahapkon holongMu na lang paidah-idah ise pe i lobeiMu. Sorapkon Ham ma TonduyMu na pansing bennami, ase ibagas putih ni uhur, borsih ni pingkiran hanami marparsaoran pakon haganup jolma. Ibagas Kristus Jesus, Tuhan anjaha Sipaluah hanami, jalo Ham ma hanami, anjaha sasap Ham ma dosanami in. Amen. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Anggo isopotkon hita dosanta, hatengeran ni uhur anjaha bonar do Ia manasap dosanta, ampa paborsih hita humbani hagedukon. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 453, ayat 1 pakon ayat 2. Tuhan, Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul kuria. Hita haganupan kuria ni Tuhanta, nasiam bapa pakon inang na pemuda na i gareja on, pakon nasiam bapa pakon inang na i rumah, na ikut ambil bagian bani ibadah on pakon na ija pe. Hita beribadah bani panorang on, yang bersama-sama ikut mengikuti ibadah bani sadari on, kita bersyukur kepada Tuhan, kita sudah masuk pada minggu pertama di bulan Oktober. Anugerah Tuhan yang luar biasa. Kita diberi kesehatan. Kita diberi kesempatan untuk menghitung berkat Tuhan. Tontu buei do pasu-pasu na ibere Tuhan bani goluhta. Pasu-pasu kesehatan, pasu-pasu pansarian. Halani ai kita percaya, sukup do idop ni uhur ni Tuhan bani goluhta on. Sesuai hubani program ni kuria, minggu pertama setiap bulan adalah mangondoskon persembahan bulanan atap persembahan perpuluhan. Seberapa besar, seberapa kecil, Tuhan tidak pernah memperhitungkan itu. Tapi yang diperhitungkan oleh Tuhan adalah kesungguhan iman kita untuk boleh datang membawa berkat yang telah Tuhan beri kepada kita. Pasti dong do pasu-pasu ni Tuhan. Biarlah kita beriman, Tuhan akan melipatgandakan, memberkati dengan cara Tuhan i tongah-tongah ni pargoluhanta on. Mari kita bangkit berdiri. Riap hita jongjong. Kita pegang persembahan kita. Kita berdoa. Bapa dalam surga, hidup adalah milik Tuhan yang telah Engkau beri sampai kepada detik ini kami ada di sini. Bukan kebetulan, tapi ada rencana dan rancangan Tuhan sehingga kami masih boleh hidup sampai hari ini. Izinkan kami, Tuhan, untuk datang kepada-Mu, bersyukur dan menghitung berkat Tuhan yang luar biasa yang telah menghantar kami ada sampai hari ini. Hari ini, Tuhan, kami mau membawa persembahan bulanan, persembahan perpuluhan. Engkau tahu apa yang kami miliki, karena yang kami miliki adalah dari Tuhan. Karena itu kami datang ke hadapan Tuhan. membawa berkat yang telah Tuhan beri kepada Tuhan, dan kami mengimani bagi orang yang sungguh-sungguh mau datang memberi sebagai ucapan syukur, Tuhan akan membukakan tingkap-tingkap langit untuk memberkati kami melimpah ruah sesuai dengan janji kebenaran firman Tuhan. Hari ini kami aminkan dan ya dalam kehidupan kami, kami percaya Tuhan akan janji-Mu. Karena itu biarkan kami boleh membawa persembahan ini sebagai dupa yang harum kepada Tuhan. Izinkan kami Tuhan untuk sungguh-sungguh mengimani dalam kehidupan kami bahwa berkat Tuhan tidak akan pernah berkesudahan dalam hidup kami. Terima kasih Tuhan. Ini doa dan seru kami yang kami percayakan dalam nama Tuhan Yesus. Tuhan akan terima persembahan perpuluhan kami. Haleluya. Sama-sama kita katakan amin. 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 Mandoding hita humbani buku Haleluya nomor 386 ayat 1 pakon ayat 4. Amin. Tingting Kuria GKPS Cengkareng, Minggu 3 Oktober 2021. Na parlobei parduiton, duit na masuk bani minggu on bahatni 5.880.000. Keterangan parduiton boi ididah hita bani lembaran tingting. Sai ipasu-pasu Naibata ma duit na roh sonai age na mamberesi. Paduahon barita, rencana kegiatan, Minggu 3 Oktober sadari on, iodongkon do HBN hubanta na maribadah i gareja on sonai age na i rumah. Na paduahon, bani Minggu sadari on pe ibaen do homa ibadah seksi remaja GKPS Cengkareng, masuk pukul 17, yang bertugas melayani khotbah Helmi Nuari Purba, liturgi Rospita Saragih, nyanyian Sintua Yohana Damera Purba, host Sintua Yohana Damera Purba. Na berikutni, sermon pengurus dan guru sekolah minggu GKPS Distrik 7, masuk pukul 17 WIB, bahan pembelajaran tanggal 10 dan 17 Oktober 2021. Pembawa sermon, satu, Pendeta Yani Purba, dua, Rolando Situmorang, tiga, Pendeta Rim Glory Sumbayak, PIK Rita Sukmawani Saragih. Diharapkan pengurus dan guru sekolah minggu hadir mengikuti sermon tersebut. Selasa 5 Oktober 2021, pembinaan teknis penatalayanan keuangan jemaat. Ari Selasa 5 Oktober 2021, jam 10 siang sampai 22 WIB, peserta pengurus resort PHMJ tiga kuria, ketua bendahara seksi tingkat resort, ketua bendahara seksi tingkat jemaat GKPS Resort Cengkareng, Jakarta Barat. Ianan GKPS Cengkareng, narasumber Pandita Leharson Sigiro. Rabu 6 Oktober 2021, sermon lokal Majelis GKPS Cengkareng masuk 19.30, topik Naibata na seng ongga mubah. Jumat 8 Oktober, partongo sektor. Sabtu 9 Oktober, marguru maluah angkat sidi jam 15 secara virtual. Minggu 10 Oktober, 19 setelah Trinitatis masuk pukul 9 WIB, pelaksanaan ibadah live dari GKPS Cengkareng. Petugas ibadah, perambilan PW Ella Rospelita Purba, model kebaktian model bahasa Simalungun. Minggu 10 Oktober 2021, PA virtual seksi inang GKPS Cengkareng pukul 19 WIB. Khotbah Pandita Eri Ricardo Nababan. Tema, sabar dalam penderitaan karena kebenaran Kristus. Nats 1 Petrus 3 ayat 13 sampai 22. Moderator, Inang Yasi Priskila boru Saragih, mamboan doding Inang Sintua Santi Indrawani boru Purba, doa syafaat Inang Tiarni boru Purba. Minggu 10 Oktober 2021, partonggoan seksi na maposo GKPS Cengkareng pukul 14 WIB virtual. Khotbah Pandita Rim Glory Sumbayak, moderator Christian Bonardo Purba. Sonai ma tingting banta sadari on, tingting selengkapni boi ididah hita bani WA grup GKPS Cengkareng. Martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih do use sombahkon nami hu Bamu, Tuhan Naibata Bapa nami, na dob matorsahon haganup pardalanan ni acara nami on Tuhan, mulai panorang mamungkah das bani partongahan ibagas panorang on. Sonai homa Tuhan, bani tingting sadari on Tuhan, mangtonggo do hanami hu Bamu, ase Ham ma Tuhan na mamasu-masu duit na dob mamasuk Tuhan. Sonai homa Tuhan, tambai Ham pasu-pasu hubani na dob mambere, janah sonai homa Tuhan, ibagas panorang na laho roh on pe Bapa, ase haganup ma hanami Tuhan marsimada ibagas na mambere, na boi tarbere hanami Tuhan, hubani tanda malas ni uhur nami hu Bamu. Itonggo nami do Ham ma Tuhan, hubani rencana-rencana kegiatan na laho iadongkon bani saminggu hu lobei on Tuhan, ase andohar ma Tuhan haganupan in mardalan na ibagas na dear, janah boi Tuhan, tongtong hanami Bapa mandalani goluh nami haganupan ibagas na torsa Ham ma Bapa. Janah iondoskon hanami do Ham ma Bapa hu Bamu acara nami na laho toruskon das hubani mangujungi holi, ase Ham ma homa Tuhan na marianan ibagas uhur nami haganupan, age na bani inan on, age na i rumah pe, ase tongtong ibagas pamujion nami hu Bamu Tuhan, malas uhurMu, janah sonai homa Tuhan age hata na laho tangar nami holi Tuhan, tongtong ma in dalanMu Tuhan mambahen pamalas uhur nami. Ipadas hanami tonggo nami marhitei goran ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan Sipaluah hanami. Amen. Mandoding hita humbani buku Haleluya nomor 448, ayat 1 pakon ayat 2. Martonggo hita. Damei ni Naibata na mangatasi haganup hauhuron, in ma manramotkon uhur pakon pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Hita haganupan nasiam bapa pakon inang, buka hita ma ambilanta sadari on, Minggu 3 Oktober, ibuat humbani kitab Heber 2 ayat 1 das hubani 4. Heber 2 ayat 1 das hubani ayat 4, sonon ma hata ni Naibata. Halani ai maningon lambin poltikni do panjolomta bani hata na dob binogeita, ase ulang mayup hita. Hata na hinatahon ni malekat totap do, anjaha sagala palanggaron ampa pangengkaron dapot pambalason na pintor. Tumaram ma boi maporus hita, anggo lasei hita bani haluahon na sain banggal. Tuhan in sandiri do mangkatahon haluahon ai lobei, anjaha na mambogei ai manaksihon banta hasintonganni ai. Anjaha isaksihon Naibata ope marhitei tanda halongangan, bage-bage ni hagogohon ampa Tonduy Napansing na binagihonni domu hubani rosuh ni uhurni. Sonai ma dasni, salom horas ma banta. Iya, terpujilah Tuhan. Selamat hari Minggu. Nasiam na i rumah atau na ija pe ikut ambil bagian bani ibadah on, kita bersyukur sekali. Anugerah Tuhan luar biasa, amin. Iya, selamat ulang tahun. Iya, hubaen nasiam na marulang tahun, Hartando Purba, Inang Mary Wanti Sipayung. Marminggu do inang ai. Mudah-mudahan beribadah di rumah. Bapa Sintua Gunadi Aman Purba, roh do Bapa Sintua tai. Horas, selamat ulang tahun Bapa ya. Menarik do Bapa on, selamat ulang tahun hubakku, halani gogoh umurku. Iya, mantap juga dia ya. Contoh yang baik itu, Pak. Tamara, waduh. Tamara Magdalena Damanik, ini sekolah minggu ya. Bapa Tupal Hamonangan Manihuruk, dong do ijon Bapa ai. Mudah-mudahan beribadah di rumah. Inang Kristina Purba, adakah inang itu datang ke gereja? Mudah-mudahan beribadah di rumah. Bapa Sahman Sitio. Horas Bapa, selamat ulang tahun tondong nami Sitio. Ya, panjang umur ham da Pa. Jonathan Sagala. Sekolah minggu ya. Udah remaja ya, 2017 ya. Hobart, ini 85 berarti udah menikah ini ya. Hobart, Bapak Hobart Fernandes, roh do Bapa ai. Mudah-mudahan beribadah di rumah, selamat ulang tahun ya Pak. Inang Normalina Saragi. Roh do inang ai, mudah-mudahan beribadah di rumah. Inang Reslina Sinaga. Iya, selamat ulang tahun anggo i rumah. Sehat-sehat. Maruli Pandapotan Purba. Kemudian Inang Erna Malau. Roh do inang ai. Tuhan berkati ya bagi yang age pe rumah nasiam beribadah terakhir. Berkat Perdana Saragi, ini anak marguru. Pada tenang, selamat ulang tahun inang itu datang. Sehat-sehat. Jadi on double three kam tene, Pak. Ulang tahun pernikahan Bapak Sahman Sitio pakon Inang Rodelina Marbun. Tuhan berkati. Selamat ulang tahun homa ni ham, ulang tahun pernikahan homa. Ya, pada sekam salamku kela, mantap. Sonai do. Iya. Luar biasa ya. Ulang tahun panjang umur, pernikahan homa. Jadi apa yang menjadi doa harapan nasiam, Tuhan mendengar. Amin. Iya, malas uhurta. Hita haganupan nasiam bapa pakon inang, seringkali orang hancur. Di tengah-tengah perjalanan kehidupannya, karena ia terbawa arus dunia. Salinari sebut hanami. Seringkali orang hancur dalam kehidupannya karena ia terbawa arus dunia. Adong ma sada keluarga. Keluarga on mereka meniti dari nol, tidak ada warisan apa-apa. Syukur baen nasiam na punya warisan dari orang tua. Kan bahat do ijon na dong warisan ni kan? Tene, Pak Bendara. Dapotan warisan do ham hukut ari. Contoh. Tapi keluarga ini tidak punya warisan apa-apa. Mereka memulai dari nol. Parrumahtanggaon ni sidea dari nol. Tidak ada apa-apa. Kemudian mereka memulainya dengan cinta, holong, dan komitmen. Sepakat ma ni sidea na dua bahwa memang susah senang kita tetap bersama. Apapun yang terjadi, kita tetap berdua. Jadi bani sada panorang, iboli bapa on ma sada sepeda. Sapari goranni lereng. Tu nasiam pe lereng. Sepeda. Jadi sanggah iboan sepeda on, sepeda ini, selalu istrinya dibonceng. Tene Bapa Wapeng. Botoh kam pe marlereng? Iya. Ibonceng kam do tong inang ai. Ai marsepeda motor ma tene. Jadi marlereng on kan maningon manggohek. Energinya harus keluar. Beda dengan sepeda motor. Tinggal gas. Tapi lang ongga mengeluh bapa on, mantap, sonang do tong sidea na dua. Age pe maningon ibonceng inang on, malas do tong uhurni. Berkembanglah keuangan mereka, tambah ma rejekini, tambah berkatnya. Boi ma sidea mamboli juma. Sanggah sidea mamboli juma, isuan ma karet. Rambung, tu nasiam pe rambung, pohon karet. Berhasil ma pohon karet ni on, naha ase dear goluhta. Begitu panen, riak ma sidea manorong. Anggo sadokah ni on ibonceng ma inang on kan. Sonari halani laho mulak sudah ada hasil panen, roh ma homa inang on, dia dorong juga sepeda bapak ini dari belakang. Halani maningon tempat duduk tadi sudah jadi tempat karet yang telah disadap. Na domma ideres. Hita haganupan, berkembang dan berkembanglah keuangan mereka. Jadilah bapak ini tokeh karet. Anggo nangkon ai, pitah dong juma, adong sepeda, berkembang, jadi tokeh ma ia. Dob konsi jadi tokeh, membeli mobil ma. Setelah dia beli mobil, mulailah tambah ma homa trukni, usahani, mantap, iboli bapa on ma homa mobil na cantik, Terios baru. Tapi hita haganupan, nasiam bapa pakon inang, setelah diberkati luar biasa, apa yang terjadi? Tambah ma kawan ni bapa on. Semakin luaslah jaringan-jaringan. Ada tiga hal yang mempengaruhi bapak ini. Yang pertama, dia ikut arus judi. Yang kedua, dia ikut arus miras. Yang ketiga, dia ikut arus perempuan. Mobil tadi anggo tingki marlereng, inang ai sepeda, istrinya numpang nempel seperti perang Korea. Masih mereka sama-sama menorong, inang ai ikut dari belakang, begitu diberkati luar biasa. Nini inang on, sedih kali, Pendeta. Sedih kali kurasa, Pendeta. Kenapa? Ijai ma lah mesrani kompak ni hanami tingki marlereng. Tapi dob konsi marmobil baru bapa nami on, lupa ma ia. Pertanyaan bagi kita, adakah di antara kita yang pernah terperangkap dengan arus dunia? Hata ni Naibata laho menjelaskon banta sadari on. Nini ijai, halani ai maningon lambin poltikni do. Kita garis bawahi kata kunci yang pertama. Lambin poltikni do panjolomta bani hata na dob binogeita, ase ulang mayup. Mayup. Bani bahasa Indonesia lebih enak kita baca. Coba baca nasiam yang punya Alkitab. Ada dua kata kunci yang sebenarnya sama, tapi saling berbeda do kata on, tapi saling menguatkan. Karena itu harus lebih teliti. Bahasa Simalungun tadi apa? Lambin poltik panjolomta. Tapi dalam bahasa Indonesia ipakai kata harus lebih teliti. Mana lebih enak? Memakai bahasa Simalungun atau bahasa Indonesia? Lambin poltik apa yang dipegang, komitmen mereka yang pertama semakin jangan sampai goyah. Ase ulang mayup. Anggo nini bani bahasa Indonesia, supaya kita jangan hanyut dibawa arus. Lebih enak pakai bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia nini ijai harus lebih teliti. Wow, amin. Kita harus teliti loh. Siapa kawan? Hei, yang muda-muda, teliti siapa kawan. Karena kawanmu juga bisa mempengaruhimu terbawa arus. Nasiam bapa on pe, teliti siapa kawan. Jangan-jangan kawan makan kawan. Jeruk makan jeruk juga harus hati-hati. Ipakai ijai kata lebih teliti. Bukan hanya teliti, lebih teliti. Coba nang, naha do halak na teliti, nasiam guru on. Bapa perutusan ahli hukum. Ijai satu kata pe ibahas do tene, Pak. Satu kata. Tadi Anda katakan apa? Satu kata itu bisa mempengaruhi seorang saksi siapa yang akan dijatuhi hukuman. Karena itu, Pak Guru, nasiam na guru harus hati-hati. Nini ijai, naha do hita on menjadi orang-orang yang lebih teliti. Jangan menjadi orang yang terbawa arus. Seringkali orang sesudah tinggi dia lupa diri. Seringkali setelah orang diberkati dia lupa Tuhan. Setelah Anda menjadi orang hebat, Anda lupa diri, lupa Tuhan, bahaya. Tapi firman Tuhan sadari on memang luar biasa. Hati-hati, teliti. Jangan sampai kita salah langkah, salah mengambil keputusan, salah memilih kawan, salah memilih jodoh. Karena apa? Poin yang kedua nini ijai, sebab kalau firman yang dikatakan dengan perantaraan malaikat-malaikat tetap berlaku, dan setiap pelanggaran dan ketidaktaatan mendapat balasan yang setimpal. Bagaimanakah kita akan luput jikalau kita menyia-nyiakan keselamatan yang sebesar itu, yang mula-mula diberitakan oleh Tuhan? Sebagai orang Kristen, bani panorang on, ningon pakei. Kita harus menjadi orang-orang yang teliti. Tema mingguta adalah haluahon humbani Tuhan. Kekristenan kita harus jelas bahwa keselamatan itu datangnya dari Tuhan. Sedangkan nini ijai, sedangkan apa yang telah dikatakan oleh malaikat saja itu pun sudah menjadi kebenaran. Apalagi ma na ipadas ibagas Kristus. Coba buka hita Ibrani 1 ayat 2 das hubani 4. Nini bani Heber 1 ayat 3 pakon 4. Adakah yang berkenan membacakan? Boleh, Pak, Bapak. Ya, boleh, Nang? Pak siapa? Bapak sintua nami, ma dapot kam, Pak? Pakai mic, Pak, supaya yang di rumah boleh mendengar. Heber 1 ayat 3 pakon 4. Bagusnya dari ayat 1, Pak. Heber 1 ayat 1 hubani 4. Pakai mic, Pak, pakai mic biar dengar. Heber 1 ayat 1 hubani 4. Heber 1 ayat 1, 3 pakon 4. Oh. Gati anjaha bagei do sapari dalan ni Naibata mamparsahaphon ompungta marhitei nami-nami in. Tapi bani panorang parpudi on iparsahaphon do hita marhitei Anakni. Ai ma na pinabangkitni gabe siteanon haganup. Parhiteianni do homa manompa sagala na adong. Sinalsal ni hasangaponni ampa usihan ni hadirionni do Ia. Anjaha Ia do na manangtang haganup na adong in marhitei hatani na marhagogohon in. Dob iadongkon haborsihon humbani sagala dosa, laho do Ia hundul hu siamun ni hamuliaon in na i babou ai. Songon lobih ni goran ni na teanonni ai, humbani goran ni sagala malaikat, sonai do surung ni hasangaponni humbani sidea. Amen. Baca di ayat 4, ini bani bahasa Indonesia, bahwa jauh lebih tinggi dari malaikat-malaikat, sama seperti nama yang dikaruniakan kepadanya, jauh lebih indah daripada nama mereka. Yesus itu lebih tinggi daripada malaikat, sedangkan hata ni malaikat do ma iaminkon nasiam. Apa yang telah difirmankan oleh nabi-nabi do ma itangar nasiam. Sekarang firman itu telah diberitakan bahwa Yesus itu adalah cahaya kemuliaan Allah. Nini bani ayat 3. Gambar wujud Allah yang menopang segala yang ada dengan firman-Nya yang penuh kekuasaan. Dan setelah Ia selesai mengadakan penyucian dosa, Ia duduk di sebelah kanan Yang Maha Kuasa di tempat yang tinggi. Dan Ia jauh, kita garis bawahi. Kita ganti kata-katanya. Dan Yesus lebih tinggi daripada malaikat-malaikat, sama seperti nama yang dikaruniakan kepadanya jauh lebih indah daripada nama mereka. Yesus lebih tinggi dari segalanya. Hebat ma malaikat. Jago ma malaikat bani pemahaman ni halak Jahudi. Tapi patorang hata on, Yesus lebih tinggi dari itu. Hita haganupan, itantang do hita bani sadari on. Bagaimanakah kita mengaminkan firman Tuhan na ijalo hita? Satu nama yang indah, nama Yesus. Satu nama yang indah. Yesus itulah nama di atas segala nama. Tuhan di atas segala tuhan yang telah memberikan keselamatan kepada saudara dan saya. Tongkin nari dongkon hita horja banggal na pansing. Lambin poltik ma panjolomta bani aha na domma itangar hita sadari on. Kalau sebentar lagi kita ditanya, ra do ham mardear pakon halak na manunsai uhurmu? Coba lirik kanan dan kiri. Adong pe na lape mardear? Nah, Bapa Porhanger. Seken lobei ham pakon Bapa Sintua Nalum. Ai do tong. Ai do. Ai do. Kebetulan mereka dekat-dekatan, bukan karena lang mungkin usuruh bendahara roh hujai, kan ai do. Halani dohor-dohoran do sidea. Bapa perutusan, mangkawah ham dompak, ai do kete, kawahkon ham perutusan, Bapa Wapeng, ma mardear nasiam. Ai do na penting, contoh do ai. Lambin poltik panjolomta. Jangan lagi ra do ham mardear. Setengah mardear. Nggak ada setengah mardear bani halak Kristen. Sebelum matahari terbenam, berikan pengampunan. Karena itulah nini ijai, ada dua hal yang harus kita imani. Keselamatan itu domma ipaondos Tuhan i tongah-tongahta. Nini ijai, bagaimanakah kita akan luput jikalau kita menyia-nyiakan keselamatan yang sebesar itu? Halo Bapa Inang. Kata kunci yang kedua marhitei teksta on. Jangan sia-siakan keselamatan yang telah Tuhan beri. Jangan sia-siakan. Domma ibere Tuhan keselamatan ibagas Tuhan Yesus Kristus, jangan sia-siakan. Sama seperti gereja ini. Dulu alasan kita nggak gereja kenapa, Pak? Gerejanya nggak bagus, nggak ada AC, kata pemuda ini. Panas. Sekarang gereja sudah mantap, jago, hebat, luar biasa. Aha use alasanta? Sonari aha use alasanta? Covid. Hapeni i mall gok, i pesta gok. Kemarin kami berpesta nggak ada lagi jarak. Iya, ma manortori. Hape hu gereja lang roh ia. Hu pesta roh. Aneh juga ya. Hape anggo i gereja satu bagi dua kan. Anggo i pesta lang boi sonon. Sonari kemarin kami merpesta. Domma tolu on, sada on. Rapat ma. Tapi hu pesta roh. Covid bah nini, lang marminggu. Kan? Tapi ijin undangan pesta, roh do i pesta ai. Berarti alasan mando ai. Karena itu hata Naibata banta nini ijai, jangan sia-siakan. Hari ini Tuhan beri kita kesempatan untuk ada di sini, untuk hidup saat ini. Jangan sia-siakan. Ibere Jesus do haluahon ai, panorang ai, jangan sia-siakan. Anggo dong parhorja ni kuria, ibere Tuhan ham gabe parhorin, ibere sekretaris ma, roster. Hai, jangan sia-siakan. Dung holi panorang ni sol martugas hami jon, domma i rumah sakit. Au sol maragenda do au pandita nen. Na maragenda domma tibal. Karena itulah nini ijai, jangan sia-siakan. Tuhan telah menyatakan keselamatan haluahon ai ibagas Kristus Tuhan hari ini. Apa yang telah kita dengar firman-Nya hari ini, mari kita imani dan kita percayai. Na domma ipatoguh nini ijai, Allah meneguhkan kesaksian mereka oleh tanda-tanda mukjizat dan oleh berbagai-bagai pernyataan kuasa dan karunia Roh Kudus. Domma buei tanda pakon mukjizat na ipataridahkon Tuhan sanggah goluhni. Dan itu telah nyata tertulis dalam Alkitab kita. Tapi tanda pakon mukjizat ai masih ada sampai hari ini. Kalau saya mengatakan gereja ini berdiri karena mukjizat Tuhan, amin. Bukan karena kuat dan hebat kita. Kita ada di sini karena anugerah mukjizat Tuhan. Tene Opung Felix. Luar biasa Opung Felix ini. Dia sehat, cantik sekarang. Umurnya saya kira dulu umur Opung Felix masih 60. Tapi ternyata enggak. Saya ke rumahnya, ai palingan ma umur ni inang on 60 tahun umurku. Hape domma? Hape domma? Sadia ge Opung Felix? Umur ni ham? Lang marosuh be ham cencen. Sadia ge Opung Felix? Ibagas bayanganku umur ni ham 60 tahun waktu itu. Hape ni domma? 72 tahun. 71 tahun. Coba bayangkon nasiam, jongjong lobei ham. Jongjong lobei ham. Ase kawahkon kuria on inang na umur 71 masih cantik, aduhai. Jongjong lobei ham. Iya, tepuk tangan untuk Yesus. Luar biasa. Anugerah. Kami cerita tentang pengalaman rohani ini, waduh. Ibagas hatiku, satongahan Opung Felix on pe lang, au domma gati mandoraki. Dia loh. Waduh. Kalau ditulis itu nang, Holi, ya kan, Opung siapa? Bapak Haposan. Waduh, praise the Lord. Pengalaman rohani yang bisa luar biasa, gabe ambilan ma ai. Gabe tambar ma ai. Mukjizat Tuhan, amin. Halani ai haporsaya hita bapa pakon inang, bahat do mukjizat ni Naibata bani goluhta on. Mari kita menghitung itu. Kita mulai menghitung berkat-berkat Tuhan, mukjizat Tuhan yang menghantar perjalanan kehidupanta hari ini, kini dan di sini. Dan esok pun di perjalanan kehidupan kita masih banyak lagi mukjizat-mukjizat Tuhan na terus patalarhon haluahonni banta. Karena itu hari ini kita percaya lambin poltik panjolomta, semakin teliti, jangan sia-siakan. Domma ipondos Tuhan haluahon, pegang teguh. Haleluya, amin. Kita berdoa. Bapa dalam surga, kami bersyukur buat Allah yang baik, Allah yang terus menuntun perjalanan kehidupan kami. Terima kasih Tuhan, ase lambin poltik ma tongon panjolomnami bani hata na domma ondos bennami, bahwa Yesuslah Tuhan di atas segala tuhan. Engkaulah Allah yang kekal, Tuhan dan Juru Selamat kami. Karena itu Tuhan, anggo bani sadari on, iatengerhon hanami, kami semakin teliti, kami semakin cermat, waspada bani pardalanan ni kehidupan nami, ulang sopat hanami mayup. Jangan sampai kami terbawa arus oleh dunia ini, tapi kami tetap berpegang teguh pada kebenaran firman Tuhan. Pargogoi Ham haganup hanami, Tuhan. Kami tidak menyia-nyiakan waktu yang telah Tuhan beri, Kami semakin mensyukuri kehidupan kami bahwa setiap hari adalah mukjizat karya Tuhan yang hebat, dahsyat, luar biasa terus terjadi bani kehidupan nami. Itongon hanami sidea yang sedang dalam sakit, kami berdoa pasu-pasu Ham Tuhan. Bapa Sintua Emeritus Jamansen Sumbayak, Bapa Ramlan Saragih, Bapa Ferdinand Apoh Saragih, Bintang Neo Silalahi, Inang Anna Ria Munte, Nyonya Jaulin Sumbayak boru Sipahutar, Bapa Helensius Purba, Bapa Denis Hutapea, Bapa John Freddy Damanik, Inang Holly Lim boru Purba, Inang Sintua Yohana Damera Purba, Bapa Sintua Emeritus Sabarudin Purba. Tuhan yang boleh tolong topang sehingga dalam sakit pun mereka beriman bahwa Tuhan itu luar biasa. Kami juga berdoa bani sidea na marulang tahun, ai ma Hartando Purba, Inang Menriwati Sipayung, Bapa Sintua Gunadi Aman Purba, Tamara Magdalena Damanik, Bapa Tupal Hamonangan Manihuruk, Inang Kristina Purba, Bapa Sahman Sitio, Jonathan Sagala, Bapa Hobert Fernandes, Inang Normalina Saragih, Inang Reslina Sinaga, Maruli Pandapotan Purba, Inang Erna Malau pakon Berkat Perdana Saragih, pakon ulang tahun pernikahan keluarga Bapa Sahman Sitio, Inang Rodelina Marbun, dalam nama Tuhan Yesus. Kami bersyukur Engkau telah menambahkan usia pada mereka. Tuhan, dengarlah seru dan doa mereka, Tuhan. Apa yang mereka pergumulkan, apa yang mereka minta hari ini, kami bersatu hati, Tuhan, Engkau yang menjawab tepat pada waktuni. Terpuji ma Ham Tuhan, ibagas Kristus Tuhan nami, tenger do homa uhur nami, ipasu-pasu Ham do pemerintah nami, pasu-pasu Ham do haganupan Tuhan dari pemerintah pusat daerah, sehingga sungguh-sungguh bangsa ini boleh dimenangkan. Age sidea tim medis kami berdoa, Tuhan yang berkati sehingga lewat tim medis kami Tuhan nama-Mu semakin dimuliakan. Banyak orang yang mengalami pemulihan kesehatan. Kami juga berdoa bani PHMJ, tongah-tongah ni kuria-Mu, pengurus resort, pengurus seksi dalam nama Tuhan Yesus. Pasada Ham uhur pakon pikiran nami sehingga kami sungguh-sungguh tidak menyia-nyiakan kesempatan yang Tuhan beri. Jika Tuhan beri kami waktu untuk Engkau pakai melayani, Tuhan ajar kami memberi dengan sepenuh hati. Terpuji ma Ham Tuhan, tenger do uhur nami haganupan pagori ni kuria-Mu, na i rumah, na ija pe, mulai dakdanak, orang tua, sampai kepada lansia. Dalam nama Tuhan, Engkau yang lawat pelihara. Tuhan, jauhkan kami dari segala sakit penyakit mara bahaya. Tuhan yang terus tambah-tambahkan rezeki, kemurahan, kesehatan. Ibagas Kristus Tuhan, kami telah berdoa dan bersyukur. Haleluya. Riap hita mangatahon, amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan ma galangan anjaha roh ma nasiam hu lobeini, sombah ma Jahowa marpakean na mapansing. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Hita haganupan nasiam bapa pakon inang, na i gareja on pakon nasiam na i rumah, atap ija pe na ikut ambil bagian bani ibadah on, kita akan masuk kepada horja bagal na pansing. Halani ai pasirsir hita ma uhur pakon pikiranta, riap ma hita jongjong. Nini Tuhan Jesus, Ahu do ruti hagoluhan in. Barang ise na roh hu Bakku seng anjai loheian be ia, anjaha na porsaya Bakku seng anjai horahan be ia. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami paridop ni uhur na tarsulur ibagas Tuhan Jesus Kristus, Ham do sibere haluahon pakon hagoluhan na sadokah ni dokahni, marhitei Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami, na sirsir manggalangkon dirini mangkopkop hanami pardosa. Bahen na ijalo hanami parpadanan na pansing on, maidop ma uhurmu hubennami. Tonduymu na pansing in mambuha uhur ampa na patotapkon haporsayaon nami, ase lambin martenger ni uhur hanami hubani Jesus Kristus na mangkopkop hanami. Amen. Hundul kuria, mandoding hita. Mandoding hita humbani buku Haleluya nomor 353 ayat 1 pakon ayat 2. Hita ganup na hinarga ni Naibata, iparsintah hita sonari manjalo parpadanan na pansing in. Halani ai ningon tangkas do hubanta pasal horja bagal na pansing, ronsi aha do ulihta hunjin. Ipasirsir Naibata do haluahon ampa sasapan ni dosa, halani palanggaronta bani titah pakon hata ni Naibata marhitei pangkopkopon ni Tuhan Jesus Kristus. Ganup halak na manolsoli dosani, janah na ra paubah uhurni, anjaha na sirsir manjalo sipanganon ampa siinumon na pansing in, parrupei do bani haluahon ampa hasasapan ni dosa ibagas Tuhan Jesus Kristus. Iakui hita do na gok dosa pahurangan do hita i lobei ni Naibata pakon i lobei ni hasoman jolma. Humbani dirinta sandiri gok hahurangan do hita, janah patut homa uhuman ni Naibata. Domu hunjin iasiholi hita do idop ni uhur ampa sasapan ni dosa humbani Tuhanta. Ase roh ma hita hubani Tuhanta ibagas toruh ampa borsih ni uhur. Halani ai pareksa hita ma hadirionta i lobei ni Tuhan in, marhitei na mambere balos bani sungkun-sungkun on, riap ma hita jongjong. Iparhatongon uhurmu do pardosa ham humbani partubuhmu, ampa marhiteihon palanggaronmu bani titah pakon hata Naibata, anjaha patut hona uhum Ham marhiteihon ni ai, iparhatongon uhurmu do. Iparhatongon uhur. Tongon do ihoruhon janah isolsoli uhurmu dosamu ai, anjaha tongon do ipindo ham sonari maluah humbani dosamu ai, tongon do. Tongon do. Ihaporsayai ham do Tuhan Jesus Kristus na dob roh hu tanoh on paluahkon pardosa, Ia na dob matei ampa mulak manggoluh mangkopkop ham, mamorsan janah manasap dosamu, ihaporsayai ham do. Huhaporsayai do. Ihaporsayai ham do ruti pakon anggur na bani parpadanan na pansing in, in ma gabe parhitean ni daging pakon daroh ni Tuhan Jesus, ihaporsayai ham do. Huhaporsayai do. Ra do ham mangkagoluhkon hasasapan ni dosa na dob ibere Tuhan Jesus hubamu, marhite na mangkagoluhkon goluh na baru. Ra do ham mardear pakon halak na manunsahi uhurmu, ra do ham manasap dosa ni hasoman na mardosa hubamu, ra do ham. Ra do ahu. Anggo sonai dear ma ganup hita mansopotkon dosanta. Martonggo ma ham ibagas uhurmu. Anggo adong pergumulanmu secara pribadi, patugah ham hubani Tuhanta. Anggo adong pergumulanmu dompak keluarga pahasoman, patugah ham hubani Tuhanta. Anggo adong secara khusus pangindoanmu bani panorang on, apa yang menjadi seruan dan doamu hubani Tuhan, patugah ham hubani Tuhanta. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, marhiteihon Jesus Kristus Sipaluah hanami, iparhatongon hanami pardosa do hanami humbani partubuh nami nari, ampa marhite palanggaron nami bani hatamu na talup do hona uhummu hanami, sonari pakon magira. Porini balaskon Ham romban hubani dosa nami ai. Tapi halani banggal ni idop pakon holong ni ateimu ibagas Tuhan Jesus Kristus, na bineremu mangkopkop hanami, ai do mambahen roh hanami mangindo hubamu, maidop ma uhurmu bennami, jalo Ham ma hanami, sasap Ham ma dosa nami, bere Ham ma Tonduymu na pansing in bennami ase margogoh, janah monang hanami mantaluhon sagala dosa, pakon mangkorjahon na romban hubani harosuh ni uhurmu sadokah goluh nami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na pansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami boi Ham hu parlajouan, paluah Ham hanami bani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Ase nasiam na mansopotkon dosa nasiam, anjaha na orahan bani idop ni uhur ni Naibata, sai ondos ma bani nasiam na hinaporsayaon nasiam. Anjaha mangunsagahkon hata ni Tuhan Jesus, paluarhon hata on bani nasiam. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, tenger ma uhur nasiam, domma sasap haganup dosa nasiam. Riap kita mangatahon amen. Amen. Hundul kuria, mandoding kita. Mandoding hita humbani buku Haleluya nomor 100 ayat 1 pakon ayat 2. Anggo sonai paunduk hita ma uhurta, mardingat tonah pakon manangihon hata ni Tuhan Jesus, bahen na pasirsirhon parpadanan na pansing in. Ibuat Tuhan Jesus ma ruti bornginni in, sanggah na hona partahian Ia, ihatahon ma tarima kasih, dob ai itopikki ma ai, ibere hubani susianNi, irik ihatahon: Jalo nasiam ma anjaha pangan ma, dagingKu do on na binerehon mangkopkop nasiam, bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan Bangku. Dob salpu sidea mangan, ibuat ma panginumon in, Ihatahon ma tarima kasih anjaha ihatahon dompak sidea. Jalo nasiam ma ganup ma nasiam manginum hunjin. Ia panginuman on padan na baru do on marhitei darohku, na niruskon mangkopkop nasiam bahen hasasapan ni dosa. Bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan nasiam bangku. Ase roh ma nasiam. Ai domma sirsir haganup. Dai anjaha tonggor nasiam ma dear layak ni Jahowa. Martuah ma sagala na martenger ni uhur Bani. Hujon ma nasiam PHMJ parlobei. Hita haganupan keluarga na i rumah. Ase jongjong hita haganupan pakon nasiam bapa pakon inang na i gareja on, jongjong ma hita haganupan. Jadi riap manjalo lobei hita holi. Setelah kami menyampaikan berkat, baru riap hita mangankon. Sonai pakon anggurni. Jadi nasiam pakon bapa pakon inang na i rumah, atap na ija pe, na domma manjalo ruti pakon anggur perjamuan. Mari kita ibagas tonggo pakon haporsayaonta, kita menerima perjamuan ini. Jadi ijamah hita lobei haganupan. Ulang lobei ibuka hita, jamah hita lah lobei. Nasiam bapa pakon inang na i rumah, angkat hita ma ruti pakon anggur. Ihatahon Tuhan Jesus Kristus: Jalo ham ma anjaha pangan ma. Dagingku do on na binerehon mangkopkop ham, in ma manramotkon pakon patotapkon uhur nasiam mangkaporsaisi, ase bani nasiam hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Pangan hita ma. Pabalik hita untuk anggur dari belakangnya. Ya, angkat hita hu atas anggurta. Ihatahon Tuhan Jesus Kristus: Jalo ham ma anjaha inum ham ma. Darohku do in na diluruskon mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dosa. In ma manramotkon pakon patotapkon uhur nasiam mangkaporsaisi, ase bani nasiam hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Inum hita. Hita haganupan nasiam bapa pakon inang na i gareja on, pakon nasiam na i rumah. Domma ijalo hita idop ni uhur ni Naibata, halani ai roh ma hita hu lobei mangondoskon banggal ni uhurta. Sebagai buah ni haporsayaonta hubani Tuhanta. Mandoding hita humbani nomor Haleluya nomor 100 ayat 3 pakon ayat 4. Ayat 4. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami parholong ni atei ampa paridop ni uhur. Ipuji janah ipasangap hanami do Ham halani idop ni uhur ampa dear ni layakMu na dob ijalo hanami. Domma ihopkop Ham hanami janah isasap Ham dosa nami, gabe manggoluh hanami ibagas idop ni uhurMu in. Pabayu Ham ma hanami mandalani ari-ari ni goluh nami, ase margogoh janah marhamonangan hanami mangkorjahon harosuh ni uhurMu. Patotap Ham ma haporsayaon ampa pangarapan nami hu Bamu, ase margogoh hanami pasangapkon Ham sadokah goluh nami. Tarima kasih ma Bamu, Tuhan, bani haluahon ampa pasu-pasuMu na dob ondos hu bennami. Ijon igalangkon hanami do diri nami pakon buah ni horja nami, gabe tanda ni tarima kasih nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on, laho padoraskon pardalan ni horja i kuriaMu. Lambin pasu-pasu Ham ma goluh ampa horja nami pakon sinadongan nami ibagas Kristus Jesus, Sipaluah hanami. Amen. Huondoskon bani Jesus. nasiam, janah hupabangkit do hanima, ase laho hanima marbuah, anjaha ase totap buahnima ai, ase ibere bannima sagala sipindoonnima humbani Bapa in marhitei goranKu. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta, ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. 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 Salom, horas ma banta haganupan. Tarima kasih ma hubani Tuhan, domma dear ma tardalan kebaktianta, sonai homa age horja banggal na pansing na dob ipamasa kurianta bani sadari on. Jadi teknisni na somal, penutupan ijon ma nasiam na mangidangi, baru roh ma jemaat marsalam, hansi pe salam Covid, tapi mutar do hita i ruangan on. Mutar do hita. Jadi ijon ma nasiam pendeta. Jadi sambil ibaen ma doding panutup, tapi mutar do holi ijon ganupan. Age nasiam na i toruh pe holi boi do ijon mamutar. Sonai ma, tarima kasih. Iya, ijon ma hita sipangidangi. Ijon lobei hita sipangidangi haganup, baris. Dear, paima mulak hita, mandoding hita humbani buku Haleluya nomor 497 ayat 1 pakon 2. Hubani na mangidangi, ase marsalam sehat hita. Amen. Horas ma banta ganupan. Sesuai hubani data na dapotkan nami humbani piketta, jumlah na hadir hita 115 halak. Na i kebaktian, na markebaktian i gareja. Ai ma na parlobei, na paduahon tarima kasih ma hubani inang pandetanta, Pandeta Sortaulina boru Damanik, na dob mambaen acara horja banggal na pansing hubanta kuria GKPS Cengkareng. Na patoluhon tarima kasih ma hubani hita haganupan. Domma sada hita i gareja on, domma marsimaap-maapan, domma manjalo horja banggal na pansing. Tontu lang adong be banta uhur domdom be songon ambilanta na ari Minggu on di. Sada ma hita, i atas ni ai sehat-sehat ma hita ganupan, daoh hambani na borit. Age hubani nasiam pe orang tua nami na i rumah. Niombah nami age na maposo age remaja. Malas uhur, dear mardalan horjanta sadari on, sai Tuhan ma tongtong na mangkasomani hita ibagas na mandalani goluhta. Ai ma na boi tarpadas hanami, sonari pangujungi ni horas ma hatahon hita tolu hali, hu atas ma tanganta. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Ai ma. Mulak ma ibagas dame.